Hambai yapharo chini party ni president, chini sir BK Hrangkhawl no. Teibo ang hambai yapharo chini borom gwnang EM Mwchang Chittaranjan Debbarma no. Chini koyek din age BAC ni chairman phai manjak phaijak chini Kumar Halam sir no bo ang belai hambai yapharo. Hambai yapharo chini district, block ni jotto TWF, YTF, Tipra Mothani adong adongjwk rokno. Tini je join khlainai chini takhuk tei bukhuk songnobo ang hambai yapharwi kwbang kok saglak, asole ang khub taratari phainani no chaitogwi tongmani. Chwngbo office o ma achukya hai se. Miya bo to ang Nepal tila o thang phaio, yang twi o thango hai se. Tini oro phaidi phaidi hwnkhe okay, kisa thangwi ma phainai, ma khwnanai. Belai tongthogo je borok IPFT, BJP, CPM yakarwi Tipra Motha o happai. Tangwi happai. A rogo bo norok nukkhwna, twi kutungo a bwthakya hai. Jekhane twi thanda, asa tongo, chana nwngna bobishyot tongo. A rok phan se amtwi twi o thangwi bwthagwi o hai. Chwng to munushyo. Chwng uansugwi mano. Ishwar chwngno jotto power rwkha se. Jibon simi se chwng borokno ri maya, kintu uansuknani khomota Ishwar chwngno rwkha se. Tini je jaga bwchai tongo chwng, Tripura ni halok belai sitra chini bagwi chwng abo ma bujinai. Chwng onek somoi byakti sotru, party position, manthai soktaino twiwi sak bai sak walaiwi chini asol naharmungno chwng pogwi thangbai. Tini Omorpurni Makrai kamini borokrokni kokno uansukdi. Dui dui bar ang sak baithang aro thangjak, SDM bai kok banglaijak, aroni BJP ni leader rok bai kok banglaijak, bwchawi ang onek din aro thangtwi phaitwi aroni borok bai kok salaijak. Omorpur sohorni khi swtwi thumbwi sarni factory khainani bagwi tertiary center khlainani tini aro chesta naharwi tongo. Khi swtwi mwnambo hwnwi se chwng aro uro ta khidi, khitai nok tangwi khidi hwnwi chwng slogan rok nukha. A khi mwnamno se jodi hajar hajar wansani bikhi, abo Tipran bo bikhi hai se. Khi bo Tipra rok muya chao, dalok chao, pachok chao, chini bikhi aswk mwnam ya hai se. Omoni kothok kok hai se. Kintu wanjini bikhi, Tipran bikhi ni tlai tebo mwnam hai se. Bono thumbwi tuwi Makrai kamio tabuk chini bororok prai 200 poribar thangnai 125 theke 150 bochor a kamio borok kami khai tong. Borokno uchched khlaiwi aro tabuk sar snamnani factory khainani kok. Ani kok khai, nwng ki ADC ni Tipra bwlwngo sudo khi swtwi poriskar khainani, sar khainani jaga nukjago? Tipra bwlwngo khe borok TSR rok, Assam Rifles, CRPF rok guli chaloknani, swrwngnani, firing range swnamnani jaga manjago. Tangwi tini omo hai. Omorpurni bikhino, Omorpurono sar swnam mankhamu. Chini jukti omo, Kolikata sohorni wansarokni bikhi, Kolikata sohorono jodi sar swnam mano hwnkhe, Omorpurni wansani bikhi tangwi Omorpuro sar swnamjakya, mo se chini proshno hai se. Ha? Nwng Kolikata khai swnam mano? Yes, I am challenging. Biplab Deb hai mukhyamantri jodi bhagyo tongkhe ba tei 7 mas, 8 mas bo mukhyamantri tongnai, emono to hote pare, 7 mas bade Tripura election wngkhai BJP 15ta phan seat jitiliya, tokhon Biplab babu ki mukhyamantri tongnai diba? Kintu manush mone rakhbe, আপনার মুখ্যমন্ত্রিত্বকালে আপনি অমরপুরের পায়খানা এনে মাকরাই কামিতে আপনি সারের ফ্যাক্টরি করেছেন, Makraini borok kintu abo muitu naraknai. Ebong aro BJP ni osoibbo kotoguno borok rok tini prochar khaio borok, Animesh Debbarma hai borok rok, Dolly Reang hai borok rok rang chawi tini aro sar factory khaina naio. Ang challenge sao, Makraini hamarini bagwi chwng thangwi aro bwchaikha, sabo thangnai ang Khwaini borok, tamo interest ani? Ani ekmatro interest Makraini chini borok uporo je julum choli tongmani, aro thangwi chwng protibad ma khainai. Tini sorkar borokni Biplabno ang chiti sikhai je, ani deputy CM ni pedo Tripurari মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবকে আমি চিঠি লিখেছি, এটা বন্ধ করুন, আপনি অমরপুরেই করুন, জায়গা নেওয়া যাবে না, সেখানে সারের ফ্যাক্টরি করবেন না, দুর্গন্ধে মানুষ সেখানে থাকতে পারবে না। Tabuk aroni phatra koyekjon BJP ni leader Biplab Deb hai borok bai totra dwkhwi dumbai tabuk kok sari tongo, tabuk Animesh Debbarma hai borok rang chawi se aro sarni factory khlai tong. BJP sorkar khe ano rang rwnai de? Ang challenge sawai je, 1 takani jodi lenden, are Biplab Deb na Narendra Modi no rwi jodi CBI ni jodi todonto khai, jodi mankhai, ang rajniti khaiglak, ang rajniti yakar nai. Kintu chini borok no norom manjago borok. Je kuno kok sakai chini borok bo bisas chao hai. Emon din thangkha Tripura o, borokno chwng kok khwnari manya, somoi nosto wngkha. 35 bochor CPM sason khai thangkha, je jaga chwng bwchawi tak boktwita ri tongo, chini oroni borok rok maximum borok CPM party no ek somoi somorthon khai hai. Bujok mai hai se. Karon CPM sao chakri amra debo, amra kaj debo, ghor debo, tang malai liya na? Tang manliya chakri? Satta post ni bagwi tini 6000 borok application khiklaio. Sabno rwnai chwng? Chini uansukmung kintu kaisa jaga thangma bwthaknai, chini ha chini thani sason ma phainai, wngya khe sarni factory bisingo joto Tipra halam joto komorwi thwinai chwng hai. Ebong mo Greater Tipraland, takbo onek borok Greater Tipraland no twi seriously kuno uansukya hai se. Borok chwng BJP oro khlai moja chaliya, pod pailam na phaio. Pod manjak borok, chini Kumar Halam hai borok, pod manjak borok bo pod yakarwi rikha ekta na. আমি দেখেছি সেই দিন তিন তিনটা পদ থেকে bo istifa ri phaikha. Abono se hino desh bhokti, abono se hino Greater Tipraland bagwi phaio. Ar chwng khe ano president manliya, vice president rijak kha, abo bai se dol hamliya, dol yakar thang. Abo chini lokho wngnani kok ya. Tini ang ma sao, chwng Makrai kami hai kwbangma jaga Tripura nukha. Borok firing range swnamna naio, office khulogwi rwo. Nong oro bo to Ambassa o, o Saint tamo school gana o. Ha? Yes, aro bo CRPF de na BSF ni officer rokni tongnani quarter khlainani bagwi aroni garu rokno uchched khlaiwi aro bo jaga dokhol khainani chesta khai tongo. Mo problem ekta jagano thangwi thagwi nai. Jotodin porjonto chini nijoswo proshason, mukhyamantri, swarashtra mantri, somosto proshason chini yapha phaiyasak, chwng hai khe sekjagwi tongnai. Tini ang poknan muchungya, taisa muitu khu, Sir B K Rangkhol oro tongo. 56 bochor jatiyotabadi andolon khaiwi tini Sir B K Hrangkhawl prai 80 ni dike para rwi tong hai. Tini bong jibonto kale borok tam nukha, Ambasa tam tongmani, 30 bochor age Ambasa, Shillong o jokhon chwng poro, chwng nugo Ambasa tam tongmani, 82 mile tamo tongmani, tini Ambasa tamo wng thang hai se. Tripura ni unnoyon mane Tiprasa rok uchched khaiwi phatarsa rok phai building tango, abono unnoyon tu. Borok sa unnoyon chai, Tipraland chai na, nin borokno tini totra dwkhwi dumbwi, aro tlangwi thangkha Bangladeshi rokno kharya sak, NRC wngya sak, CAB bill no protyakhan khaiya sak, Tripura o chini andolon thamek lakhri sanai rok, tini Kumar Halam sir khai BJP yakarwi Tipra Motha o phaio, kintu kichu kichu a tongo, twi thanda o tongwi twi kutung bwkhago thangwi gaijana bagwi bo thangwi tongo hai. Amtwi borok bo tongo, lokho lokho rang thumwi borokno saka Geneva thang sai baikha, Geneva ni borok phai bichar khai bainai, chini ha chwngno yakar ma klangnai. Ekjon Bangladeshi no rwkhlaiwi no tabuk thangwi aro chok chok achuklai tongkha. Tini chwng proshno khaina dorkar. Nini NRC biyang thangkha? Nini Bangladeshi rwkhlaina boro thangkha? Nini chini ha chini sason biyang thangkha? Khoroksa borokni boktita, khoroksa borokni uansukmung, 5 bosoro jodi panch rokom hwnkhe, a borok leader wngmaya, a borok bokhorok leader wngnani jogyota kwrwi, a borokno kobor se hinjaknai hai se. Ekjon paglami borokno amtwi khe borokno thokogwi kok sai mano. Tini ang Animesh Debbarma chirigwi tongo tini Greater Tipraland bagwi. Onek borok sao je Animesh Debbarma bagwi Greater Tipraland se sanya, tabuk khe bo chirigwi tongo. Takhukrok, class 8 pori phuru Greater Tipraland ni kok no ang bujiya phano mankha na. Matric pass khaiman pore Greater Tipraland ni kok no ang bujikha, ang sankha. Kintu ang Greater Tipraland no sanai, khwna jodi Greater Tipraland nangliya hwnkhe, ang Animesh no bui kobor hwnai ang a kok se sao. Tini Maharaj ni kok no muitu khai di norok. 2018 porjonto Maharaj Pradyut Bikram Manikya bo Greater Tipraland no eba Tipraland no bo nangjakya hai se. Bo Congress party se khai tong. 2019 ni pore Bubagra Pradyut Manikya bo saka, Tripura o chwng jodi chini statehood manya hwnkhe, chwng komorwi thangnai, thansa hona chahiye, thansa ni bisingtwi chwng Greater Tipraland tuya khe chwng thwikumui thangnai, mo se chini ekmatro dabi. Ang Animesh ni khetre khe tangwi ang khe musuk wngnai. Maharaj jodi Greater Tipraland sanya, tini Greater Tipraland sanma nungkhai, ang Animesh Debbarma sanma khe tamo onnai wngkha ba? Mo borok rok kebo ya. Omorok phatarsa rok bai sarigo phatisa mai, diboro phatisa mai rwui, mayung khunjusuk mobile magna pha rwkhwna, rang bui pha rwkhwna, nogo achuk achugwi comment sinai rok omorok. Wngtwi, wngtwi wak bikhi, tok bikhi, proitek jati o tongo. Wansa o bo joto borok wansa sosolya. Ambasa thangwi norok nuknai, kisu matal wansa bo tongo. Aborok wansa bo siya, Tipra bo siya, phung ai khe chuarak nwngnai, Ambasa thang goirok tongnai hai se. Amtwi bikhi Tiprasa jato bo tongo hai se. Tobe mo bikhirok, morok samung chari maya, samung dera thani borok tongo. Tini chini YTF rok tongo, bwrwi bodol rok tongo. Chwng nugo tomsa sikarijwkno twiwi Biplab Babuni BJP dol tomsa sikari manya hai se chwla. Tomsa sikarijwk twi tak pakogo hai se. Uswkang samono thango, samono thangwi emon bwrwi rok porjonto Tiprasa kok tabuk swrwngbai kha hai se. Ha? Nirbachon phaikhai Kokborok thaitham sa wansa phano Tiprasan bwkha golenani bagwi. Kintu Tiprasarok bwkha ta goli de kok thaitham bai. Jodi kuno wansa neta Tiprasarok hamjago hwnkhe Greater Tipraland no se somorthon khaigra tong. Bongno basa swrwngwi Tiprasano hamjakma ta phunuk di hai se. Basa na janleo to Tiprasa dabino somorthon khai mano. Greater Tipraland mankhe basa bahai phainai. Monai bura rok se tabuk. Boyos lai thangbai kha 50, 60. Tak bok se Kokborok nokol reading ri riwi. Nanglaiya horlaiya klaiwi mugosto swrwng phaimani Bir Bikramno hambai yapharo hwmase, Bir Bikramno hambai yakaro hwnwi sai thango hai se. Ha? Chwng kaham bujio hai se. Omtwi boktwita rwui Tiprasarok ta paijak sidi. Chwng phaljago takhukrok. Bini bagwi jokhon tini oro NG parao IPFT yakarwi Tipra Mothao phainai nwng khnakha. Mo program no twi belai hamjagwi ang oro ma phaikha 10 minute phano ang attend khlainai. Chini sorkarni chap tongo, samung ma khaio chwng. Kwbangma application khlaio, kwbangma decision ma naharo. Ja rang puisa tongo omono bo chwng jai jai khe khoros khainani bagwi bokhorok ma gamio. Kwbangma borok chwngno asaui application ri klango, decision sabo naharnai. Kintu thangnai ek mas, ek din office o khom khom achuknani a scope phano se kwrwi khai se. Khwnao program, 6-7 tarik jora program khiklaijak. Bini bagwi omono chwng kosto wngjakya. Chwng desh ni bagwi, dopha ni bagwi samung tangna hwnwi yapharwi rikha se. Bini bagwi ang to 30 bochor boyosono chakri yakarwi rikha se. Chakrini bung bo tei naharliya hai se. Kintu tabuk borok sao, o musuk Animesh, aswk boktwita ta ri sidi, buphuru Greater Tipraland manna abo se sachidi. Ano gonok hisabe chongna borok hai se. Jemon a borok khe Tiprasa ya, bini khe kuno daitto se kwrwi kha hai se. Joto daitto khe Animesh song horlai tongkha palki o twi hai se. Ha? Greater Tipraland a dino no mannai. Je dino chwng joto Tiprasa thansa wngwi Narendra Modi no bujogwi mannai, Tipraland chara Tripura o hor tei thamiliya, a dino chwng Greater Tipraland mannai. Greater Tipraland mannan bagwi calendar ni kuno date sijak kwrwi. Nini ani thani se hai se. Tini bubagra thansa ni kok no sao. Bo thansa. Ma bujinai chwng. O thansa ya je pod maya borok no kuno rokom chairman rwui oro district committee wngya khe central committee jaga rwui jotono ekta nogo chobwi meeting khaima thansa ya. Dabini bagwi thansa, dopha thangnani bagwi thansa, kuno jaga tini chini jaga kwrwi hai. Norok o kok siklangni jubokrok, tini Tripura rajyo o 27,000 chakri rajyo sorkaro chini Kumar Halam saheb song hai borok borok siu hai. Jonojati Morcha khai phaikha bo. Ano kuno ek borok sao, Surma Bidhan Sabha kendro o ek somoi Tiprasarok bisingo kebo BJP ni tei pakuknai kwrwi. Ei Kumar Halam khub porishrom korechen, saka ano kuno ek borok khai. Tarpore tamo wngkha, BJP khomota phaikha, Kumar Halam jokhon Tiprarokni hamarini kok sao, Biplab Deb, Amit Shah ni khunjua kok habya hai se. Holongo twi lukhai kintu holong bising twi habya hai se. Holong thamai khe sorkaro phaiye. A dinono bo siddhanto naharkha, ani jatini kok ang Jonojati Morcha khai jodi bujogwi maya, ani kok khwnaya hwnkhe ang thansao thangwi je khorang tini 1000 ni, 1001 jon ni khorang wngwi se tong, ang Kumar Halam aro phainai. Tini hai hinwi se phaio borok hai. Tini oro jara IPFT phainai rok, borok no tangwi phaikha ba oro, borok bo nukha. NC Debbarma jokhon 10 din de na 14 din Boromura o andolon khaikha, a dinon Tiprasarok desh hamjakmani chitra ang nukha, sorini ri khibwi rikha, phailaikha, naisidi chwngno hai se chini kichu kwrwikha, mono naiphan norok chini dabino mani naharsidi. Ek ekjon borok Sei dino jara sorin ri khib rwnai rok, bong bwsa bwtwi college o poru, lachimano lachiya khlaiwi, dabino Delhi ni khunju mokol porjonto pusoknani bagwi a bororok kintu ri khibwi andolon khaikha. NC Debbarma kintu a andolon no thokok kaisa. Tini jokhon montri wngwi thangkha, Tipraland ni kok Bidhan Sabha o tisajak liya, Amit Shah hai borok bai salaijak liya, Modi hai borok bai bong kuno kok kwrwi kha, JP Nadda hai borok bai thangwi borok sai liya, kuno memorandum kwrwi kha, High Power Monitoring Committee gothon tamo wngkha, aboni kuno khobor kwrwi kha. Sei IPFT ni chini bibranto jubok rok boro thangnai, borok a dino tini khorang yachakha, ekmatro Bubagrani leadership o tabuk Sir BK Hrangkhawl songni leadership o je dol choli tongo, Tipra Motha, omono ekmatro agami din chini borok bagwi jawab ri mannai hinwi tini IPFT ni borok oro happai khai. Ebong chwng borokno kha bai khuk bai lamsogo. Ahai khlai jodi chwng 14-15 lokho chini borok thansa khlai jodi chwng awaz tisa khai, ang le hwno BJP Congress ni kharnani kuno lama kwrwi. There is no scope. Ar taklai assembly election kok ma sanai. Tak raja, chini Maharaja, chini Greater Tipraland ni party, Tipra Motha, omo sobche guruttopurno party wngwi tini bwchai tong hai. Wng Tipra Motha chhara kuno party, BJP party, Congress party, CPM party, khomota achuknani bong kuno scope kwrwi hai. Chini je 20ta seat, 20ta ni phataro bo prai 15ta seat, 35ta seat o Tipra Motha emon obosthano tongo. Central intelligence, military intelligence, tini clear babe kintu Biplab Debno bo report rijak. Out of 35 seats, Tipra Motha on its own 27 seat jitinai hinwi bono totho rijak hai. Tangwi Biplab Deb, Protima Bhumik song tomsa sikari jik twi pakok tongbai. Ang khwnao borok koyek din bade Champaharo bo thanang kok. Aro bo borok nasinglai tongo. Tomsa sikari jik phaigra tong. Pholakao Champaharo twi ma nungya. Chini bwrwi rok gola twi no Biplab, Protima Bhumik ar a tomsa sikari jik song lama o no face langlai ma thangnai. Champaharo hapma nage bwrwi rok bai se borok songram ma khaigra wano. Most welcome. Chwng sao tomsa sikari jik no twi phai jai se. Jawab ma rwnai. Boro thangnani dabi. Lokho lokho rang thumana rang ni hisab se naharjakgranai. Bini bagwi takhukrok, o Ambasao bo chwng ready ma tongnai. A tomsa sikari jik twi borok oro bo phainai. Oroni chini TWF, YTF Tipra Mothani tangphangrok norok oro ready tongdi. Borokno mukabela khainani bagwi. Greater unity, sab bai wngnai nwng. Wansa bai, sab bai wngnai nwng. Assamni kuli rok bai, baganiya rok bai. Nwng sab bai greater unity wngnai. Ani oro escort ni team tongo Punjabi khoroksa bo bai. Tamo wngnai borok bai chwng unity wngnai. Wansa bai to chwng unity wngkha ble. Unity wngmang khosoi thangkha chini jaga hai se. Je rajyo chini, je rajyo chwng mukhyamantri wngna tongmani, tini oro upo mukhyamantri se khub kosto khlailai, emon borokno upo mukhyamantri rikha, je borok Tipra rok bai aswk toso tongjakya amtwi borokno rwkha hai se. Bolte gele ada Bangali no mukhyamantri rikha, upo mukhyamantri. Ha? Rima gamo, muya chanai, godok chanai, gora nwngnai, Riyang brandy nwngnai, Debbarma brandy nwngnai no rima khamo? Riya hai se, bong kok ma khwnanai. Tini je borokno finance minister rwkha, ami bar bar bolbo, I will tell this thing. Tripura rajyo o 26,800 koti ni budget twi rang twi phaikha. Ar nin Tipra thangnani bagwi ADC no rohorkha 619 koti. Aro 619 koti o 500 koti no beton ri pai thangnai rang 119 koti bai chwng Tripura rajyo Tiprasa rok ma nainai. Tam khlainai? Ang hino jodi chini 5 lokho, 10 lokho Tiprasano kamchwlwi, pendia, jangya simi pai rina phano a rang kuluk ya se. Tabuk jangya bo onek dam wng thakai se. Ha? Tar pore bo a montri rok aro achugwi sai tongo, BJP party no vote ma rwnai, BJP party naki 60 ta o 60 ta vote jidinai. Ang sai tongo je kendro ang bwsai kok sai tongo, Ambasa o BJP Tiprasa jodi thansa tongkhai, oro 200 koti rang khoros khai phano BJP ni prarthi jidi ang aswk jor twi sio. Oro jidi ai. Hingkhe ba 60 ta o 60 ta wngliya bwle, 59 ta wng thangkha. Ar miya ang kaisa jaga challenge ma rwkha. Ani kami Asarambari kendro, aro khe ang Biplab Babu bai baji se romlai kha se. 2000 koti khoros khai phano Asarambari BJP ni prarthi jidiya hinwi sakha. Abo khe tei boro baji hai. Karon oro wansani percentage kisa kwbang phano Tipra thansa khe borok bo oro mal kulok ya hai se. Rung thangwi thutainai bong bo hai se. Pal kalai thang phano rung emon Tiprasa thansa o thang thutai rino rungni phwrwi pharai onek borok klai bainai bong bo hai se. A chance o Tiprasa rong par wng thanai se. Bini bagwi thansa se chini montro, chwng thansa ma tongnai. That thansa only will give us our greater Tipraland. Ang oroni chini takhuk tei bukhuk chwngno koinai. Tabukbo jara CPM, BJP, IPFT khlaiwi somoi nosto khai tongnai rokno ang kobogo, please come and join Tipra Motha. O Tipra Motha no chini thinang swnamwi rwnai, chini Greater Tipraland swnam rwnai. Kwbang kok ang salia, jotono paiphlaiya hambai yapharwi, chobani chibai yapharwi, ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.